itu sekarang kita akan mengarah ke Banda ini dari kantor KAN Negeri Syariah menuju rumah anak kemenakan di Pandam Dari. Inilah rombongan arak-arakan luar biasa masyarakat keluar dan membuka memenuhi jalan raya di Negeri Syariah. Saat ini kita melewati Batang Sari. Mari sama-sama kita saksikan. Ranginang kasagui namonyo batampe di mabararo. Ranginang kasagui namonyo batampe di mabararo. Nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso. Nan elo budi bahaso nan kuai raso pareso. Jiko nyotuan nio mancali aranginang bakato urang. Jiko nyotuan nio mancali ranginang bakato urang. Jiko dirantau taraga ababalia rumah nan gadang manunggu pulang. Jiko dirantau taraga ababalia rumah nan gadang maimbau pulang. Gunung Tandike jadi saksinya indah yo alam babusako. Ada tata nama di dalam raso Jawa jodake samo ragamnya. Ada tata nama di dalam raso Jawa jodake samo ragamnya. Iko pusako nagari kita di ranah minang yosana kita basamo. Iko pusako nagari kita di ranah minang yosana